Juju patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot bekkunore welcome janang. Ecche mo loge Rup Singh Chakma, te olode Arunachal Pradesh Chakma Student Union-or President, te age mo loge. Rup Singh Chakma te je ekkan press release diye, Tripurattun Santana Chakma, Cabinet Minister, te Arunachalot beralloi. Te ei siyano bisoy mui ekkan diyan hoda pujor guribar sem. Te je press release-an doj tui, ta siyot hi issue raise goccho? Thank you, Tejang da. Bekkunore good afternoon. Te tui je question-an gulle, te siyan olode ami ecche je press release je, te siyanor hi hi ami issue-ni raise gocche. Te siyan olode ami ekkan mane aja guri ari. Ta aja mane hi ai, se ajagan olode bekkunor, Arunachal Pradesh Chakma Hajongunor bekkunor aja je Dangubi Santana Chakma, te olode ekko Manbola Tripurar cabinet minister. Jehetu te 6 tarigot, ejette 6 tarigot ai January majot, te sidu Drishyamuni faction-or je fifth annual conference guribatte jar, te siyot mane te uposthit olloi as a gorba ijebe. Te Arunachal Pradeshor Chakma Hajongor ekkan aja olode, siyen olode, aja do balokkani age, siyenor moddhe ami diyan issue especially duri tulle, te at least mane diyan issue hodogoi, ekkan olode RPC, Residential Proof Certificate, aro ekkan olode relocation. Te mui siyen ekka briefly brief gurim. RPC issue-an olode je Arunachal Pradeshor Chakma aro Hajong satro agon, te tarar olode bibhinno university ba college-ot pottegoi siyet, tarar siyen olode ottonto proyojon document. Te bekkune hobor pan, ekkan address proof lage. Te aro ekkan olode tarar saguri apply gotte as a general category-ttuno sen RPC gan je lage. Te bekkune goda dekkon, sunnon je RPC gan Arunachal Pradeshor mane sorkaror darai mane siyen olode cancel gora oye. Te Arunachal Pradeshor bek Chakma Hajongune iyen aja guri agonde aro sande je Dangubi Santana Chakma te ei je RPC issue gan sidu jenei publicly Arunachal Pradesh sorkar idu se jinissan duri tuli dogoi, se issue bo raise guri dogoi, demand guri di dogoi ai, jadi madi RPC gan restore guri di debe. Jahate Chakma Hajongor jidukko satro agon, mui on behalf of Arunachal Pradesh Chakma student torobottun aro Hajongor student torobottun-o mane hi hoi iyen tai idu mui hojoli. Karon te jehetu sidu jar bari huji, karon at least ei issue ni judi duri tuli di pare de oi, sen bekkunor huji obak. Te second issue gan ami ecche press release didi olode, siyen olode bekkune obogodo je Arunachal Pradeshot Chakma Hajong sidu Union Government of India dara sidu 1964-ot permanent settlement degoi. Te ikkunu apadoto 75,000, 65,000 Chakma Hajong sidu het bojor duri agon. Te het bojor poreyo hi hoi Arunachalor rejjo sorkare Chakma Hajongunore Arunachal bare relocation guribatte di pola di pola mane declare gocche. Te senotte ami Dangubi Santanare bek Arunachalor Chakma Hajongune aja guri agonde olode je mane te ei je relocation propose gocche rejjo sorkare, Arunachalor rejjo sorkare, te siyen mane totally je proposal an age, siyen totally close guri do, siyen te se issue bo raise guri do ai, demand guri do. Karon Arunachalor rejjo sorkarot do BJP age, Tripura do BJP, central government do BJP, aro goda sele mane hi hoi BJP je top top mane hi hoi sreshto neta agon, biret biret BJP leader agon, sigun oidu te ei issue bo raise guri do je Chakma unore honodin mane relocation gora no ok. Jadi madi RPC gan restore guri di do, Aro do onyo bibinno issue age. Te siyani mane duri tuli do goda Arunachal Pradesh-o Chakma une, Chakma Hajonge iyen tare aja ragan diye. Acha, ja hok, sen bohut je diyen issue raise guribar age, tumi tare appeal goccho, sen bohut Arunachal Chakma Hajongotte gom iye. Te mo second iyegan olode Santana Chakma, Cabinet Minister, te je ejer, sen bohut Arunachal Chakma unotte huji, aro iyen ekkan opportunity o. Amatte even tatte yo ejo Changma ijebe. Te je BJP loi, BJP party loi associated age. Te sorkar bo Arunachalot do BJP, center-ot do BJP, te Tripura do te sidu BJP. Te iyan tui hi babo, jinke jodi tumi jini raise goccho ecche resolution-ot. Oi. Te sini jodi in case te party pressure o iyen ono oi pare, te in case jodi raise no ole, te tomar hono hi reaction oi pare na, hi reaction obo siyot tomar jodi raise no ole? Reaction olode do ekkan do hi oi, bari huji je te idu ejer. Te judi ei issue ni raise no gore, salen do Arunachalor Chakma Hajongune je ajagan loi agon, sen do tara aja bifol oi jebo, biret mono duk pebak, mono duk obak. Te siyen olode ek nombor. Dui nombor olode te do already hobor pai Arunachal Pradeshor AAPSU bo dibe faction oi age. Te senor moddhe te already side oye, te siyot je jar. Te tobuyo ami je tare welcome guri, jehetu te ekko Tripurat ekko man bola cabinet minister. Te senotte te side ona porediyo te judi ei issue ni judi duri no tule di oi, salen do bohut mane mono duk obo. Ar hi hoi, Arunachal Pradeshor bek public kun Changma Hajong jidukko agon, tare je ajan duri agon, tare do siyen ottonto biret mono duk obo. Ar hi hi reaction don siyen public ottun ebo. Te bekkunore aro pola juju aro patturu suru.